ceux qu'on enferme dans le froid sous les serrures solennelles, ceux qu'on a de murs vêtus, ceux qui s'accrochent aux barreaux, ceux qu'on jette la chaîne aux pieds dans les cachots sans soupiraux, ceux qui partent les mains liées, refusés à l'aube nouvelle, ceux qui tombent dans le matin tout disloqués à leur poteau, ceux qui lancent un dernier cri au moment de quitter leur peau, ils seront quelques jours pourtant la cour de justice éternelle. Car, avant même de juger le criminel et l'innocent, ce sont les juges tout d'abord qu'il faudra bien que l'on rassemble, qui sortiront de leur tombeau du fond des siècles tous ensemble, sous leur galon de militaire ou leur robe couleur de sang, les colonels de nos falots, les procureurs dont le dos tremble, les évêques qui, face au ciel, ont jugé ce que bon leur semble, ils seront quelques jours enfin là-bas du jugement. Quand la trompette sonnera, ce sera le premier travail. Mauvais garçon, de 100 000 ans pendant les étangs de besogne. Pour tuer ou pour dérober, vous n'aviez guère de vergogne, et vous avez bien aujourd'hui à soigner dans votre bétail. Regardez dans le petit jour, c'est le chien du berger qui grogne. Il mord leur mollet solennel et le fouet claque à votre poigne. Rassemblez les juges ici, dans l'enceinte du camp Faraille. Pour les juger, je vous le dis, nous aurons sans doute des saints. Mais les saints ne suffisent pas pour énoncer tant de sentences. Ceux qu'on a jugés les premiers autrefois pendant l'existence, comme il est dit au livre vrai, ne seront jugés qu'à la fin. Ils jugeront d'abord le juge, ils pèseront les circonstances, à leur tour alors d'écouter l'attaque autant que la défense. Les juges vont enfin passer au tribunal du grand matin. Les tire-l'aile dans la nuit, les voleurs crachant leurs poumons, les putains des brouillards anglais accostant les passants dans l'ombre, les déserteurs qui passaient l'eau happés dans le canot qui sombre, les laveurs de chèques truqués, les nègres sous dans leur boxon, les gamins marchands explosifs, les terroristes des jours sombres, les tueurs des grandes cités serrés par les mouchards sans nombre, avant d'être à nouveau jugés, feront la grande cassation. On les verra se rassembler, montant vers nous du fond des âges, ceux qui les raquettes aux pieds parmi les neiges du Grand Nord ont frappé au bord des placères leurs compagnons, les chercheurs d'or. Ceux qui, dans la glace et le vent, au comptoir des saloons sauvages, ont bu dans les verres grossiers l'alcool de crâne des hommes forts, et qui, négligeant de la loi, confondant l'oubli et la mort, ont rejeté les vieux espoirs de gagner le tiers de rivage. Ils s'assieront auprès de ceux qui ont tiré dans les tranchées, et puis qui ont dit non un jour, fatigués des années d'horreur, des soldats tués pour l'exemple et des décimés par erreur, et près des durs des militants de toutes les causes cachées, de ceux que jettent qui tombent dans l'univers sous les balles des fusilleurs, de ceux que jettent au cachot les polices des empereurs et des jeunesses de partout par leur chef en fuite lâchés. Oui, tous, les soldats, les bandits, on leur fera bonne mesure. Ne craignez pas, hommes de bien, ils seront jugés eux aussi. Mais c'est à eux pour commencer qu'il convient de parler ici, car la parole est tout d'abord à ceux qui courent l'aventure, et non à ceux qui, pour juger, se sont satisfaits d'être assis, de poser sur leur calme front leur toque noire ou leur képi, et de payer d'un peu de sang leur carrière et leur nourriture. Les adversaires d'autrefois, ce jour, se sont accordés. Les justes jetés au bûcher sont auprès des mauvais enfants, car les juges seront jugés par coupables et innocents. Au-delà des verrous tirés, qui d'entre eux pourra abonder? Qui verra s'il a s'est rendu sa cravate et ses vêtements? Socrate juge la cité, Jeanne signe le jugement, et à la cour siège ce soir la reine et Charlotte Corday. Ils passeront, ils répondront aux tribunaux des derniers jours, ceux-là qui avaient tant souci de garder leur armure blanche, et les cellules souffriront sans besoin de verrou ni clenche. À la cour du suprême appel, ce n'est pas les mêmes, toujours, ô frères des tôles glacées, qui seront du côté du manche. Les pantins désarticulés, attachés aux poteaux qui penchent, se dresseront pour vous entendre, ô juges qui demeuriez sourds. Et ceux qui vont passer leur nuit à relâcher leurs mauvais rêves, les pâles joueurs de couteaux, les héros morts pour leur combat, les filles qui sur le trottoir glissent la drogue dans leurs bas,
tous ceux qui pendant des années ont perdu leur sang et leur sève par le juge et par le mouchard et par Calife et par Judas. Ils verront le grand condamné, roi des condamnés d'ici-bas, ouvrir pour juges et juger le temps